Aha shaaha 8 z'eihangwe tuhikire omu maka ga Yowasi Bamanyire agarikushangwa omu kyaro kya Rwenyaga omu gomborora ya Rwentango disiturikiti Isingiro kandi aha niho tushangire Kemigisha Immaculate ari ashobangirirwe n'abaana be babiri abu omushaija we Tumusiime amutsigiire akabura. Nyowe n'omuntu yaaza akahika omu mbaga, nyekyakare twimuka tukuza omu mbaga, twaahikireyo akaba ari omwe omu bakozi b'emirimo abantu abu naabaire nindeeba tindamureebire. Itwe ku twahikire omu bugyenyi twaronda Haningi yaabura, twategyereza twabuuzaho banywani baitu abu twabaire twine baagira ngu yaatsigara Mbarara, ekyo kyakomaho kwonka twamanya ngu Haningi obundi yaaza kucakaramu naaza kwija. Twategyereza okwezi kwahwa, ameezi abiri gaahwa, omwaka gwahika kwo. Tumusiime bwahati ou bariyo nibaronda yahitsya emyaka ebiri arugire omuka, omukazi we abaire yaamwitsemu abaana babiri. Amagara gangye mpurira ninteekateeka ngu omwana wangye tariho. Onu shi ku abaho taija? Owantsigiire omukazi ari omwereere, aine omwana omwe ow'okubanza, akamutsiga enda aine okwezi kumwe owakabiri, hati nawe ari omu kibuga naagyenda niho nimboorora. Mazima naagira obusaasi buhango, kwonka eky'okukora mazima. Emyaka ei tubaire twasya tukayombagana ngu omuntu kuba ari aho ngu atongane na mutaahi we, tihaine nshonga n'eyaabaire kureka omuntu kuruga aho akagyenda. Ku yaakubaasa kuba ariyo, aije ataahe. Kandi ku haakubaasa kuba haine owaakubaasa kuba naamumanya nangwa kugira ngu aine ahu yaagwire, nawe amutugambire reero tuhwe amatsiko. Kwonka twine obusaasi bwingi munonga kureeba ngu omwana omushaija kuruga omu ka ahingiirwe omukazi bazaire eizaara ry'okubanza akatoroka akagyenda itwe turiyo nitushaasha. Obwo hati ab'eka egi bashobangirirwe ahabw'okuba tibarikumanya yaaba mutabani waabo yaafiire nainga akiriho kandi nibooreka oku bakiine okwebuuza aha mutima ekyareeteire Tumusiime naaruga omu maka atagambire. Ngira obusaasi buhango munonga ahabw'okuba omwana wangye naakwata omwana naabura. Ataine nshonga yoona kugira ngu yaatwarwa enshonga, ekintu eki kikanta omu busaasi. Omukazi ariyo naarira naareeta buheekwa, abaana bariyo nibamuririra, omwana ku akurwara nza kwehanyaguza kureeba ngu nairukanga naaronda akasente k'okutwara omwana omu irwariro, obundi nshanga ntaziine ngyenda nzeeguza. Owaakuba namanya Tumusiime Hannington ahu ari, naashaba kuhwera ab'eka egi obwo arikukozesa enamba z'esimu ezi, eya 0771, 66, 46, 6 hamwe n'eya 0701, 73, 85, 88. Gashoka Christopher Ahimbisibwe.